Zibá Allar rastar mazé jihad gorér, بنفسه وماله, nizor jan odde mal loi, ze musolman bóle Allar rastar mazé jihad goré, Allar nobi formadde, manúic ólor bútore manúic ibá beggúnottún baré bála. Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, jihad hoilé añáráre duniyaye buzáito saádde sontras, sontras óilde jihad bec hom. Sontras óilde zulum gorá, jihad mani zalem ólor zulumottú rokká gorá. Duniyair mazé cánti anonor nam óilde jihad. Duniyair mazé ekmatro cánti aní fare de jinis yián óilde ki ze? Lukmane nizor fuare hoddé nosiyot goijjé de. Wosiyot inore Allah Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore Kuran Córif nazel goijjé de, Kuranor ayat banai añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hañsé fathaiye, subhanallah. Éilla uggwá dami manúic hákim ólor bútore. E Lukman hákime formadde, alem ulumar mujlisor mazé aile ki laf de yián? Hozorot Lukmanor hotá Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لقمان لابنه يا بني. Hozorot Lukman alaihis salatu wassalame eddin bóle nizor fuare búa goráiye de, futu, عليك بمجالسة العلماء. Hozorot Lukman alaihis salatu wassalame formadde, ó fut, عليك, ibá alzimor maánar mazé forinna fuainde buzé. Allar nobi formadde, Lukmane formaiyé de, عليك بمجالسة العلماء. Lukmane formadde, ó fut, tui de asé lazem gorí lo, alem ólor mujlisor mazé buare tui lazem gorí lo, lazem gorí lo. Alem ólor mujlisot hámaha bos. Alem ólor mujlisot zodi boiyé de óile, Allar nobir pak zubane formadde, mori giyói de bóle kolbore Allah bóle zinda gorí de, subhanallah. وإن الله يحيي القلب الميت بنور الحكمة. Ó musolmanor jomaat ól, alem ulumar zodi mujlisot zo de óile, Allar nobir pak zubane formadde, mori giyói de kolob yíanore Allah bóle nur loiyóre zinda gorí dibo ya, taza gorí dibo ya. Yar ar kolob mori giyói né náki asé ze? Kolob mori giyói de no né ze? Kiyá? Aziya kolob mori giyói de etolla. Azan fúni baade musolmanor fuain mosóit goli no farir. Kuran hadisor hotá hoór baade yó, Kuran edde hadisor hotá fúni baade mojlisot ai no farir. Allah pake formadde, "وإذا تليت عليهم زادتهم إيمانا." Kuran Córifor mojlisot aile, Allah edde Allar Rosulor hotá hoóde mojlisot aile, Allar nobir pak zubane formadde, "Ó musolmanor jomaat, Allah pake tuáñr mori giyói de kolob, kolob yiánore Allah pake zinda gorí dibo ya." Hoóde huzur, kolob mori giyói hoçé? Kolob de zinda asé de dahá zar, fet bóri bát hái farir, suk bóri gúm zai farir, moijjé hoçé? Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة سوداء. Allar nobi formadde, honó uggwá zodi manúic zodi guná gorédde óile, guná yiánor zoriya kolobor mazé uggwá dag foré. Kolobor mazé dag foronor fúañti fúañti, فإذا هو نزع. Guná yiánottún firi aiccé dé óile, وتاب واستغفر. Guná gorónor baade zodi guná yiánottún firi aigiyói dé óile, Allar hañsé touba istigfar goijjé dé óile, Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, صقل قلبه." Allah pake kolobot dag foijjíl de dag yiánore foriskar gorí dibo ya. فإذا هو نزع وإن عاد زيد فيها حتى تعلو قلبه وهو الران. Ó musolmanor jomaat ól, zodi guná ekkán gorí baade arekkán goródde óile, yiánor uore arekkán goródde óile, guná zodi barat asé dé óile, Allah pake ekkán diyé de kolob, kolob yián bóle andár ói zagói. Zeilla niki decci uggwár mazé bát rainte rainte tola asé de yián ekka ekka hala ó né beci hala ó? Yá mor muhtaram buzurg dustó, manúic ókkole guná zettór mazé gorát asé, manúic ókkolor kolobor mazé yó zor ai. Zor zodi aiccé dé óile Kuran hadisor hotá hanottún no golibo ya. Kuran hadisor hotá hoilé ín ibár demagot no aibó. Ínor ibáttu gurutto no laibo. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, éilla zor aiccá kolob loi zodi hoboror mazé giyé dé óile, Allar nobir pak zubane formadde, Allah Rabbul Alamin ziyán dónolla ekkán cántir zaga raikké, ziyánor nam jonnot. Allah bóle jonnotottún mahrum gorí dibo ya. Tóile ze gunár zoriya kolobot zor aiyé, éilla zor ola kolob loi hoborot zaidde óile, hoboror mazé cánti no faiyum, Fulsiratoré farai no faijjum. Ahérottú jonnotottún mahrum ói jahannamot zaga foribo. Tóile huzur, zor aiccé de óile sáf goronor honó jinis asé né? Ze honó cizor mazé zodi zor aiccé de óile, íinoré sáf gora za. Kolofot zodi zor aiccé de óile, zor aiccé de koloforé añára hoçé zaile sáf gorí fariyum? Allar nobi dahái dedde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل شيء ثقالا. Ze honó zorola jinisore sáf goronor ciz asé, ostro asé, ala asé. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, وإن ثقالة القلوب ذكر الله عز وجل. Kolofot zodi zor aiccé de óile, e kolofore zodi sáf goitto mone hoó de óile, sáf gore de ciz ín bazarot zaile no faiba, duanor mazé tuaile no faiba, marketor mazé no faiba. Allar zikir gore de mojlisot zai, Allar zodi zikir goró de óile, kolofot zor aiccé de zorore bóle Allah sáf gorí dibo ya. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar Rosule formadde, zikiror mojlisot aile kolofot zor sáf ói zagói. Alem ulamar mojlisot aiccé de óile, Allar nobi formadde, mori giyói de kolof zinda ói zagói. كما يحيي الأرض الميتة بوابل المطر. Hoilla zinda ó Rosule mesal di buzar. Añárar decor mazé, cúdinor mazé añára deikki zomin fári fári zagói. Baricar zoror fura foronor fuañti fuañti mori giyói de zomin abbar zinda ói zagói. Zominor mazé ziyán lagai de yían uçí zagói, subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, yá zodi alem ulamar mojlisot aiyó de óile, Allah Rabbul Alamin añí dónor mori giyói de kolofore Allah bóle zinda gorí dibo ya, subhanallah. Allah Rabbul Alamine añára beggúnore alem ulamar mojlisot aibólla toufik dan gorouk. Duniya yián óilde darul amol, amol goronor zaga. Aherot ziyán asé yián óilde darul jaza. Duniyair mazé ze amol goriba, aherotor mazé e amolor bodola faibo. Duniya yiánor mazé amol goródde óile honó guná goróiyaré gunár sáza yó Allar torfóttun no dibo. Duniyair mazé zedin nek amol goriba, nek amolor bodola yó duniyair mazé no dibo. Allah Rabbul Alamin ahérator mazé rai diye. Tóile duniya yián ekkán amolor kendro. Ze zeddúr amol goriba, eddúr Allar nozdik dami boni faribo. Duniyair mazé ze zeddúr bura amol goribo, ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Duniyair mazé ze zeddúr naformani goribo, zeddúr guná goribo, Allah Rabbul Alamin Allar naformani gore de, Allar hotáttun dure sori giyói de, Allar zikirottún dure giyói de, éilla manúic ólor fise bóle Allah uggúa cóitan lagai de, manúic ibá cóitanor bondú boni duniyaittún zagói foribó, nauzubillah. Duniyair mazé zeto bura amol goríbo, manúic ibá eto cóitanor hás bondú bonibo. Duniyair mazé zodi zeto beci nek amol goríba, Allah pake formadde manúic ibá, الله ولي الذين آمنوا. Ze musolmanor maiyafua morotfua iman anonor baade zeto beci amol goríbo, manúic ibá bóle eto Allar bóle bondú bonibo. Subhanallah. Añára Allar bondú bointo sai né náki cóitanor bointo sai? Ke hoó ze? Allar zodi bondú bointo mone hoó de óile, añí hoó de onottún darul amol ziyánor mazé Allah amol goríbolla fathaiye, yíanor mazé beca beci amol gora foribó. عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ یہ خاک اپنے فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ Allar nozdikor mazé manúic thiañ loiyóre dami bone de no, foicá loi dami bone de no, kómota loi dami bone de no. Allar nozdikor manúic dami bonibo, zar zeto amol bála, toto dami bonibo. Subhanallah. E ummotor bútore sairgúa manúic sobse dami. Ére bútore uggúar nam Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. أفضل الناس بعد الأنبياء. Nobi baade dui lomboror boro. Nobi ólor bútore beggúnor boro óilde ibá Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ummot ólor bútore beggúnottún bare boro ibá óilde Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bokkor hoódde ibá engori dami kiyólla boinné? Thiañ asé de né ze? No. Kómotacil de né? No. Kómota loi dami boinné de no. Thiañ foicá loi, hándan loi dami boinné de no. Abu Bokkor hoódde ibá éilla amoli manúic de. Abu Bokkoror bóle duniyair mazé amolor mazé oçai faijjé de en uggúa manúic nái. Subhanallah. Abu Bokkorore amolor mazé oçai faijjé de en uggúa duniyair mazé manúic nái. Subhanallah. Añára duniyair mazé oçaibolla sai ezzone ar ezzonore kélar mazé. Mogor sáhabi ókkole ezzone ar ezzonore oçaibolla saito de amolor mazé. Gozuwaye Tobuk, ze zuddór mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam beci ahamiyotor sáñte sáhabi ókkolore tockil goijjé. Musolman 30,000, ducmon 4 lak korib korib. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Gozuwaye Tabukolla sáhabi ókkolore joma gorí hoódde, sáhabi ókkol, ducmonor sorof bari giyé goi, ducmonor kuwot bari giyé goi, cokti bari giyé goi. E ducmon loi mukabela goríbolla bóli, tui ki ki asé górot zai loi aiyó goi. Subhanallah. Gozuwaye Tobukolla Rosule sanda kalekcon goijjé. Sáhabi ólore hoódde, hattú ki ki asé liyaiyo goi. E thaimor mazé mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umoror dhoilla sáhabi, ibá bóle mone mone kúci óiye dé. Aijja añí Abu Bakkarore óçai faijjum, subhanallah. Kiyá Abu Bakkar gorif ói giyói dite dite. Abu Bakkarottú añáre din mal nái. Ei hísabe Abu Bakkar aijja añár loi no faribó. Añí mal beci diyóre Abu Bakkarore aijja óçaiyum, subhanallah. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu hoódde, aijja añí Abu Bakkarore honodin óçai no fari. Aijja añí edin mal diyum. Ekku mottor mazé aijja mouka fai de thaimot Abu Bakkarore óçai felaiyum, subhanallah. No hoi, Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu górot giyé. Górot goru loite loi, cánti loi. Mazé zedin sompotti asé, tiañ foicá asé, inore zoma gorí tin bák gorí bóle ek bák Allar dorbarot aní gorí, subhanallah. Tin bákor ek bák diyé dé eçé hon? Uñth asé dé bóle 900. Hodún ze? 900 uñth diyé. Ar bóle 100 gura diyé. 900 de ek gura mazé zin saman boi fare. Edin bóle saman só Allar nobire gozuwaye Tobukolla gosai diyé, gosai diyé. Gosai donor baade Allar Rosul en kúci óiye dé. Allar nobi formadde, mor ummotor jomaat ól, aijja óite Usmanore hono amole nuksan gorí no faribó. Subhanallah. Aijja óite hono amole ki gorí no faribó? E din amol goijjé diya. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu górot giyé, górot zaiyóre zedin asín bekkúnore dola goijjé. Dola gorí baade oddek bóle 50%. Bekkúnore de asé fuan bák gorí. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu gozuwaye Tobukolla Allar nobire bóle oddek gosai diyé, subhanallah. Rosule fusár dé, Umar, górot ki rakí aiccós? Ya Rosulallah, oddek rakí aiccí, oddek eri aiccí. Hozorot Umar hoódde, Usmane mone mone kúci óiye. Añáráre din Abu Bokkore aní no faribó. Aijja Abu Bokkorore óçai felaiyum. En hoi mone mone kúci óiye. Mor muhtaram buzurg dustó, Abu Bokkor bóle górot zaiyóre, góror mazé bera diyé dé, bera foijjonto baijjai baijjai. Eçé hodún fúc golai zille, fúcor dobole loiyóre, gór asé, dece asé, zan bekkún bossá bori. Gam asé, oroddo kúli, gam de bóle bora ekkán bái. Allar nobire aníyore gosai diyé, ya subhanallah. Allar nobi fusár dé, Abu Bokkor, góror mazé ki rakí aiccós sai? Abu Bokkor, ya Rosulallah, ya Habiballah. Góror mazé kissú rakí no aiyí, saiyot dóli aiccí. Mogor góror mazé Allah de, Allar Rosulore rakí aiccí, ya subhanallah. Góror mazé rakí aiccí de bóle ze? Allah de, Allar Rosulore. Etor mazé sahabi ókkole de, Abu Bokkor, Añára beci sailam onore óçaibolla. E hotá buzí félai, buzí félai. Ó Abu Bakkar, añára zibon bór cesta goilleyó onore amolot óçai no faijjum. Subhanallah. دنیائے صداقت میں تیرے نام رہے گا، صدیق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ Tóile mar muhtaram buzurg dustó, jonnotor mazé jonnotor geit asé de añcthuwán. Hoón ze? Añcthuwán jonnotor geit asé. Ó musolmanor jomaat ól, ekkán geitor nam óilde Babus Solat, nomazor geit. Ar ekkán geit asé de Babus Sodakat, sodkar geit. Ar ekkán bóle geit asé de Babul Jihad, jihador geit. Ar ekkán geit asé de Babul Aiman, hísab sára jonnotot zaibo de, éilla maincólla ekkán geit. Ar ekkán bóle geit asé de Babu la hawla wala quwwata illa billah. Wa fi riwayatin Babuz Zikir. Ar ekkán geit asé de Babu la hawla wala quwwata, ot Babuz Zikir bóli hoi. Ar ekkán bóle geit de Babul Ilam, elóm foriya taleb ól, foróiya ól, ze foróiya ól górottu neeli cót, Allah Rabbul Alamin fermai, ó rastar jomaat ól, adun taleb elóm górottu baire, ar izzotolla, sommánolla, añí Allah tuáñrare de nurani fak zominor mazé bisai di féla, bisai di féla. Forinna foinna ekka asé né beci asé? Éilla elómor ek doroza geit asé. Ar ekkán bóle asé de Babur Rayyan. Babur Rayyan hoiyóre ekkán geit asé. Babu Solat hoódde yián bái zai faribó de nomazi ól. Babu Sodakat geit bái bái jonnotot zai faribó de sodka goróiya ól. Babul Jihad bái zai faribó de jihadi ól. Babul Aiman bái zai faribó de éilla hísab kitab sára amol goré de manúic ún. Arekkán bái zai faribó de zikir beci beci goré de ún. Ó musolmanor jomaat ól, mogor mar muhtaram buzurg dustó, Abu Bakkar bóle zeéñtte jonnotot zaibo, jonnotor geit bekkíne kumotor dhak dibo de. Ó Abu Bakkar, añár geit bái aiyó, jihador gane dhak dibo, nomazor gane dhak dibo, zikiror gane dhak dibo. Añcthuwán bóle geit bekkíne ekku mati, ekku fuati Abu Bakkarore welcome zanaibo. Subhanallah. Tóile mar muhtaram buzurg dustó, Abu Bakkar hoódde íba ekka ekka dami né beci dami? Dami kiyólla óibo de? عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہاں کہ اپنے فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ Ó musolmanor jomaat ól, Abu Bakkar hoódde íba dami boinné de gar samra loi no. Abu Bakkar hoódde íba dami boinné de thiañ foicá asé de no. Abu Bakkar hoódde íba dami boinné de ek nombor mazé duniyair mazé amol beci goijjé de tolla. Subhanallah. Allar Rosul eddin fusár lodde fojoror nomaz fori, "من أصبح منكم اليوم صائما؟" Allar nobi fusár lodde, "Mor ummotor jomaat ól, tuáñrar bútore honó uggwá manúic asó né aziya nofola ruza raikkó de?" Abu Bakkare formadde, "قال أنا." Ya Rosulallah, añí así, aziya añí nofoliya ruza raikkí. Allar nobi abbar fusár lodde, "Mor sahabi ól, aziya tuáñrar bútore honó uggwá sahabi asó né, فمن تبع منكم اليوم جنازة. Aziya musolmanor zonaza foijjó de, en honó uggwá manúic táile tuáñra kati ó bóli hoi, Allar nobi dhak donor fuati fuati honó sahabi tiyai no fare. قال أبو بكر أنا. Abu Bokkor, ya Rosulallah, ya Habiballah, aziya añí así zonazar nomaz foijjí de, subhanallah. Allar nobi abbar fusár de, mor sahabi ól, aziya tuáñrar bútore en manúic asó né, فمن أطعم منكم اليوم مسكينا. Goribore hána hábaiye, miskina ólore hábaiye de, eilla zodi honó uggwá manúic táke, tuáñra uçí aiyó. En hoiyére muhtaram buzurg ókkol, tiyaibolla sáhos no. Abu Bokkore hoódde, "Ya Rosulullah, añí Abu Bokkor, aziya mehemanore hábai, subhanallah." Mehemanore hána hába, yián ekka ekka né beci fozilot ze? Mor muhtaram buzurg ókkol, Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalam, no ze? Ibrahim alaihis salam no zino? Ibrahim alaihis salamor ekkán adot accíl de, iba meheman sára ki no háito ze? Honódin hána no háito. Eddin Hozorot Hajar alaihis salatu wassalame dostorhánar máze hána bisái diyé. Ibrahim alaihis salam aiyóre boiccé, saádde ki dahá no zar, meheman dahá no zar. Hozorot Ibrahim hoódde, "Ó Hajara, aziya etón foijjonto hána no háiyum, zetón foijjonto meheman no aiyé." Óite óite bel céc ói zargói, bel góli zargói, meheman dahá no zar, búko laiggé. Ibrahim alaihis salam meheman tuaibólla bair óiye, bair óiyore hoddúr giyé saádde uggwá mojusi lot faiyé, oin fuzari, oin furze de, éilla uggwá manúic lot faiyé. Ibrahim alaihis salam hoódde, "Bái, tuñí meheman bolla musafer, ikká aiyó." Dóri loi aigiyói górot. Aiyóre hoódde, "Át-tat dúa, át-tat dúaiyóre boiyó." Dostorhánar máze boá goráiye. Hozorot Ibrahim alaihis salam hána háibar cómot, "بسم الله وعلى بركة الله." Allar nam loi ki cúru goijjé de? Ite mojusi Allah sine né? Ite duror ki gorér? Allar nam luwa sára e duror máze ki hár? Hána hár. Ibrahim hoódde, "Gada hoón ka hoór? Bismillah hoós na? Añí bismillah no hoiyum, añí musolman né ki? Añí to Allah no mani, nauzubillah. Añí to oin fuzi de, añár abballa Allar nam ki?" Ibrahim hoódde, "Tor dhoilla mehemanor zoriya zodi añáttu hána há foredde óile zibonot no háiyum, dorhar foille no hái mori zaiyum boi. Tarfore toré hána háito no diyum, uçí zagói bóli ói." Mehemanore bóle dostorhánattún tuli diyé. Ibrahim alaihis salame nelai di félai górottu, ki no foré de? Bismillah no foré de. Meheman iba zargói. Etónor máze Robbul Alamin Ibrahimor hañsé wohi fathá de, "Ibrahim, aziya de asé sára zibon foijjonto, ite añár oin fuzedde foijjonto, añí itare dostorhánattún mahrum gorí no di. Aziya de asé añár uggwá bonda oin fuzedde ri. Aziya tui de asé hánar filottú keéngorí tuli dili?" En hoiyére ar Ibrahim alaihis salame neilla bari bari tuaibólla saádde iba zargói, duri duri zaidde, "Zo bái, tiya." Hoódde, "Añí no tiyaiyum, añáre nelai diyó de na." "Ó bái, Allar wasta añáre ekká maf gorí di féla, foót dóri, átot dóri, aicá na bóli ói, abbar bóle aní dostorhánar máze boá gorái diyé." Subhanallah. Ite hoódde, duñrai dila, ya abbar aní kiyólla hóbor de boá foribó, kiyólla de boyan gorá foribó. Etónor máze Ibrahim hoódde, "Mojusi, añí zettót toré dostorhánattú bair gorí di, añár Robbul Alamin añáre dom de. Ó Ibrahim, aziya asé oin fuzili añár bonda, ibare hánattún mahrum gorí, aziya tor hañsé zaiyóre, añí Allar nam no dóro buli, tui keéngorí bair gorí dile ósai. Etonor mazé ibá hoódde, añí ze mujusi, sára zibon Allar naformani gorídde, Allar cirik gorídde, eilla zat ibá añáre dur muhábbot goréde, añáre nelai diyódde yíanolla, tuñí uggúa Kóliloré zodi Allah domki diyé dé óile, añí ar un fuza no goijjúm. La ilaha illallahu Ibrahimu Khalilullah. Kalma fori ki ói giyé? Musolman ói giyé, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, yá yó Ibrahim alaihissalamor dhoilla Hozrot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu, Allar nobi fuzalla ira dó Rosul, añí aziya añí así, aziya miskin ólore hána hábai, subhanallah. Hoó na yá Ibrahim? Ek nombor mazé ki raikké? Ruza raikké. Dui nombor mazé jonozar nomaz foijjé. Tin nombor mazé de asé, kinara hábaiye. Sair nombor mazé formadde, ó musolman, añárar bútore hoó asó, aziya biyarimma saito giyé de, honikka tiyai no fare. قال أبو بكر أنا. Abu Bokkor hoódde, añí, ya Rosulallah, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Abu Bokkorore hone amolot órai faijjé né? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Abu Bokkor amol ide tolla Allah Rabbul Alamin zettót mazé hácoror moidanot zaibo, jonnot fottí ekkane dhak dibo de, ó Abu Bokkor, añár zaba buli hoi, fottí ekkane dhak, subhanallah. Tóile Abu Bokkor hoó ekka amoli né beci amoli? Yá, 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 dono zodi nek amol zodi beci gore dóile, eto Allar nozdik dami boniyum, dami boniyum. Allar Rosul duniyaittú zonor fore hólifa óiye de íba honnúa ze Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu ekkán ham goijjé, somazor mazé, bollokor mazé, decor mazé, hozon gorif asé de, hozon rari maiyafuain asé de, éilla ekkán lec gorí Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur ofisor mazé háta ekkán lec ekkán, mani ferestar dhoilla thaki diyé. Thaki diyóre hon bollokot hozon gorif maiya, rari maiyafuain asé, hozon de asé miskin asé, hozon de asé de asé éilla osahi manúic asé, éilla ekkán lec gorí ofisor mazé kigán thaki diyé ze? Leccán thaki diyé. Abu Bokkor rodiyallahu taala anhu manúic ólore tockil gorí gorí, ó musolmanor jomaat ól, tuáñrar bútore honnúa asó ya, e manúiccúar zorurot fura goríbolla, en hoi hoi bekkúnor zorurot fura goríbolla ekzon ekzon manúic ki gorí diyé ze? Thík gorí diyé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu bóle eddin íbattú yó cóuk foida óiye de, añí uggúa manúic mani ki goijjúm boi, loiyúm boi basi hédmot goríbolla. En hoi ofisot giyé de thaimot nam bekkúnor dhákottú Abdullah, mesal íba gorib manúic, íbar dhákottún ekkán nam lekí diyé Rohimullaye, íbar ki falon goríbo? Zorurot fura goríbo, íbar de asé hájot fura goríbo. Éilla fottí ekzonor namor mazé ekzon ekzon toiyar ói giyói. Lasottún bóle uggúa burá maiyafuar nam dahá zar, e dhákottú háli zaga dahá zar, honó uggúa manúic íbar namor mazé leikká dahá no zar. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu mone mone sinta goijjé de, maiyafua íbar hédmot añí goríyum, subhanallah. En hoi maiyafua íbar namman loi, thíkana, hon geramot táke, hon farat táke, bekkín thík gorí loi giyói. Ecáror fore biyáne fozor óiyer ar Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu maiyafuar górot zai hoódde, "Ó maiyafua, tottú honó zorurot asé né? zorurot táile hoi faribi. Añí Umoror fua, Hóttabor fua Umor, tor zorurot añí fura gorí diyum. Tor honó zorurot táile hoi faribi, hoiyér añár muhtaram buzurg dustó. Maiyafua bóle dhakóttu hoódde, ó Umoror fua, Hóttabor fua Umor, onottu añár zorurot fura gorá no foribó. Añár zorurot fottí din zibá fura gorí de, ibá aziya yó fura gorí di giyé goi, subhanallah. Hozorot Umore hoódde endilla ki hotá? Íbar gór diyan añí háli dekí, fottín fura gorí de hoódde manúic íba honnúa, añí de háilla ekka sóor aiccúm. E nohói, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu giyói, zaiyóre añár muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu, tar foddin bóle fuaittar cómot mazé aiccé, azan diyé de thaimot, azan diyé de thaimot añí maiyafuare hoódde, ó maiyafua, tottú zodi honó zorurot táile hoi faribi, honó zorurot zodi asé de óile hoi faribi, hoós zodi adui asé de óile bair gorí di faribi. Añí Hóttabor fua aiccí, tottú aijja ete tension gorá no foribó. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, etor mazé maiyafua hoódde, ó Umor, tuáñttú gorá no foribó. Ze Allar banda fottí din gorí de, ibá aziya yó gorí di giyé goi, zorurot nái. Subhanallah. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu fusár lodde, tóile manúic íbar nam ki nam? Íbar séga hondilla? Íba boli ne leça? Maiyafua hoódde, ó Umor, íba de asé hon manúic de no zani, namo no zani, céra yó no dekí. Íba añár góror dorozar aibár fuañti fuañti, íba añáre hoódde, ó buri ma, one ekka fordar bútore gólo goi, onor góror mazé ze zol asé, ikkine añí tuwai tai loiyóre, añí de saf gorí, onor zorurot fura gorí zaiyum boi. Añáre fordar bútore gólai di, hoor adui asé de óile dui di, botton son adui asé de óile dui di, ar zoruri zinis sis laibo, iín de asé aní di, aziya yó giyé goi, dorhar nái, subhanallah. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu hoódde ki hotá? Foóila din lon no failam, aziya yó gorí no faillám, añí de háilla arekka sóor aiccúm. En hoi añár muhtaram buzurg dustó, kitabor mazé lekédde, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu, e fuaitta ódua, fuaittar thaimor mazé zaiyóre, maiyafuare bóle hoódde, ó maiyafua, aziya añí sóore aiccí, óito fare góre de manúic íba no aiyé, onottú ki zorurot asé hoi faribi, one zodi hoódde óile añí zorurot fura gorí diyum. Maiyafua etonor mazé hoódde añár muhtaram buzurg dustó, ó Umor, aziya yó gorá no foribó, zibáye fottí din gorí de, íba aziya yó gorí di felaiyé, subhanallah. دنیائے عدالت میں تیرے نام رہے گا، فاروق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ Ó musolmanor jomaat ól, Umor rodiyallahu taala anhu bóle, mone mone besinda gorí felaiyé de, maiyafua íbar hédmot gorí no faijjum, e hédmot yián hone gorédde, manúic íbattú añí bair gorá foribó. En hoi bóle tar foddin, añár muhtaram buzurg dustó, ecár ottú óite loiyóre Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu e maiyafuar dháke mikká ekkán zagar mazé luwaiyóre boi táikke, iín hone gorédde cek gorí falla, subhanallah. Añár muhtaram buzurg dustó, nici rait óiyer ar, manúic gúm zai felaiyér ar, manúic uggwar átor mazé battiyó nái, sentaró nái, bossá uggwá hañdót loi maiyafuar górot góler goi. Umor rodiyallahu taala anhu maiyafuar górot zettót mazé góilde sar, duñri aiyóre hoódde, íba honnúa tiya? En hoi Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu íbare bóle tiya gorai felaiyé, subhanallah. Tíaiyóre muúntu zai saádde, ó musolmanor jomaat ól, ibá duniyar sadaron manúic no, دنیا صداقت میں تیرے نام رہے گا، صدیق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ E zomanar e thaimor president Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu, subhanallah. Hozorot Umor zai saádde ibá honikka no, e totkalin e thaimor president, subhanallah. Hozorot Umor bole dóri, "Ó Amirul Muminin, onottú uggwá cóñço cóñço ham ín gorá forer, one zodi añáráre doódde óile añára gorí no farim né, onottú uggwá gorá forer." Ó musolmanor jomaat ól, Hozorot Abu Bokkore juab dedde, "Ó bái Umor, ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله." Allah Rabbul Alamine Kuranot formadde, ó musolmanor jomaat ól, duniya yián asoli zaga no, yiánottú eddin ne eddin zaga foribo, zaga foribo. Zaiyum boi de zaga ziyánor nam, yiánor nam aherot, yiánor nam ki? Aherot. Aherotor mazé beca beci amol laibo, aherotor mazé beca beci sóab laibo. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, aherotor mazé zaibar age age e hotágan sinta gorí zo, báfi zo. ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. Aherotolla ki ki fathaiyó, ki ki amol fathaiyó, yián ekka sinta gorí zo. Ó Umor, aherotolla beci amol laibo. Añí zodi onoráre dite óile, añí Abu Bokkorottú amol sára zan foribo né, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, aherotor sinta ekka ekka goijjé né beci goijjé? Ke hoó ze, aherotor mazé sóab ekka ekka laibo né beci laibo? Beci laibo. Mor muhtaram buzurg dustó, Umor bole fusár lodde, "Ó Amirul Muminin, onor thengor mazé zuta nai, sendal nai, one dase andarot tuzar nai bane, one zuta sára kiyólla aiccó zai?" En hoiyóre uggwá juab diyé, mor muhtaram buzurg dustó. Umorore juab de, "Ó Umor, añí ar zonor hédmot goríbolla aiyír, thík asé, mogor aibár cómot zodi sentaror awaz fúnedde óile, sentaror awazor zoriya dhakottú gúm giyé de musolmanor gúm bái zaiboi. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه." Háñthi musolman hoó de íbare, zibar zubanottú ar zone hoctho no fa, zibar lorattún, sorattún, uçattún, boiçattún ze musolmane hoctho no fa, íba óilde háñthi mumen. Ó Umor, ar zoriya zodi ar uggwá musolmanor gúm bái zargói de óile, hailla binna kiyamotor maçor mazé añí Abu Bokkorottú asami boni uça foribo. Etolla sendal sára aiccí de. Ó musolmanor jomaat ól, aziya dase fua Allah buan ódde, raite rait bor dase son baijjé de, tuáñr dhake uggwá gorib manúic nomazi asé de, tahajjud fore de manúic asé de, imam sáb asé de, íba aziya tolla buli hoi no farer, imam sáb mozbut de tolla hoi no farer, tottú dase bol asé, pawar asé de, aziya engorí duk dodde musolmanor jomaat. Allah formaye, "ما لكم", ó musolmanor jomaat, "ليس لكم يدان ولا رجلان." Allar nobir sahabi Hozorot Muaz ibn Jabal, ki nam ze? Muaz ibn Jabal bout boro sahabi. Allar Rosulottú eddin fusár lodde, "يا رسول الله، يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا." Ya Rosulallah, hailla binna kiyamotor maçor mazé manúic ól hácoror moidanot uçíbo hoódde re, añára ummote Muhammodi hodái gorí uçíyum? Hozorot Muaz ibn Jabole Allar Rosulottú fusár lodde, Allar nobittú fusár lonor fuáñti fuáñti, فبكى النبي صلى الله عليه وسلم حتى ابتلت ثيابه من دموع عينيه. Hozorot Muaze Allar nobittú fusár lonor fuáñti fuáñti Hozorot Rosule bóle eén hañda hañdedde hañdedde, hañdte hañdte Rosulor jubba mubarok biyói. Subhanallah. Ekka ekka hañdde. Fusár lona hañdonor baade hoódde, "Ó Muaz, aziya beci dhoóñr hotá fusár loiyó sá. Ó Muaz, ailla binna kiyamotor maçor máde añár ummot ól 12 dhái gorí uçíbo." Ho dhái gorí? Éçe bútore ek nombor zon uçíbo, "ليس لهم يدان ولا رجلان." Ó Muaz, foila cúrur máde zon hácoror moidanot uçíbo, hóborottú uçíyore hácoror moidanot zaibo, manúic ónottún áto no táibo, théngo no táibo. Ki no táibo bóle ze? Áto no táibo, théngo no táibo, madola goijjai goijjai uçíbo de. Manúic ókkole dekí bóle, "Allah, ibá añárar hén maze accíl de no niya, ibá añár góror dhakor Abdullah no ne, ibá de asé Rohimullah no ne, itattú áto accíl, théngo accíl, aziya át hoçé giyé goi, théng hoçé giyé goi." فينادي مناد من قبل الرحمن. Allah Rabbul Alamine dhak diyóbo, "Ó hácoror manúic ól, ibáttu áto accíl, théngo accíl, mogor ibá de asé duniyair máde aró zonore beci duk dil." هؤلاء الذين يؤذون الجيران. Ibá duniyair máde dhakor dhukor manúic ólore raite raitbor gan fúni fúni hoctho dil, illa nomazi ólore duk dil, dhakor dhukor manúic ólore zubane hoctho dil, áte hoctho dil, hassar bare hoctho dil de tolla aziya yián saza diya giyé de, فهذا جزاؤهم. Yián aró zonore duniyair máde hoctho diyé de yiánor saza, ومصيرهم إلى النار. Yar baade hoçé diba laibo ze? Jahannamot diba laibo. Mor muhtaram buzurg dustó, aziya añára ekzone aró zonore hoctho dite ekkená gorí báfi hoddó né, aró zonore hoctho diya ki ze? Háram. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu formadde, "Ó Umor, aziya de asé añí zudi sentar loi aiyídde óile, sentaror awaz fúniyore gúm olar gúm báñgi zaiboi. Hailla binna kiyamotor maçor máde Allar nobir muúntu añí ki juab diyum sai?" عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاک اپنے فطرت میں نہ نوری ہے، نہ ناری ہے۔ Tóile mor muhtaram buzurg dustó, duniyair máde ze zeto beci amol goríbo, Allah formadde, "الله ولي الذين آمنوا." Zar imanor máde amol zeto beci bála óibo, manúic ibá toto Allar bondú bonibo. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, duniyair máde somman ó maincór asé, zibáttun beci thiañ asé, ahérator máde somman ó maincór baribo, zibar amolor máde nek amol beci asé. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, hodin nek amol asé de, ze nek amol goille Allar nozdik beci dami boni fare. Hozorot Abu Said Huduri rodiyallahu taala anhu formadde, جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Allar Rosulor hañsé eddin uggúa Arabi boddu sahabi, gañot táa dilla uggúa sahabi aiyóre Rosulottú fusár lodde, "يا رسول الله, ó Rosul, أي الناس خير؟" Manúic ólor bútore hon manúic Allar nozdik beci bála? Hozorot Allar Rosulottú aiyóre sahabi uggúa fusár lodde, boddu sahabi, "Ya Rosulallah, manúic te duniyar máze beca beci manúic asé, thiañ ola asé, foicá ola asé, elómdar asé, duandari ola asé, inor bútore hon manúic beci bála, ki thiañ asé de ibá beci bála, náki komota ola bála, náki cúndor manúic bála, náki hándani manúic bála? Ya Rosulallah, ayyun nasi khairun?" Manúic ólor bútore hon manúic beci bála, ya Rosulallah? Ó musolmanor jamaat ól, Allar nobi formadde, ó mor sahabi, قال رجل جاهد بنفسه وماله. Manúic ólor bútore ó manúic beci bála, beci bála, zibá bóle جاهد, zibá Allar rastar mazé jihad gorér, بنفسه وماله, nizor jan edde mal loi, ze musolman bóle Allar rastar mazé jihad goré, Allar nobi formadde, manúic ólor bútore manúic ibá beggúnottún baré bála. Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, jihad hoilé añáráre duniyaye buzáito saádde sontras, sontrasi ódde jihad bec hom. Sontrasi óilde zulum gorá, jihad mani zalem ólor zulumottú rokká gorá. Duniyair mazé cánti anonor nam óilde jihad. Duniyair mazé ekmatro cánti aní fare de jinis yián óilde ki ze? Jihad. Mor muhtaram buzurg dustó, aziya onora nozor açai asó, duniyar sobse boro sontras óilde, zune añáráre dase zulum gorér, aziya jihador namore ítara dase tres hoiyóre bodolito sar, un óilde ek nombor sontras. Mor muhtaram buzurg dustó, jihad mani óilde duniyair mazé cánti kayem gorá, duniyair mazé zetodin jihad táibo, etodin duniyair mazé amon baki táibo. Subhanallah. Mor muhtaram dustó, duniyaittú cánti furai félaibolla buliyóre jihadi ólore duniyaye target goré né no goré ze? Etolla mor muhtaram dustó, ó musolmanor jomat, nomaz zeilla foroz, ruza zeilla foroz, eilla musolmanor uore Allah pake formadde, jihad foroz. Subhanallah. Allar Rosulor sahabi ól, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nobuwot faiyóre Mokkar zominor mazé 13 bosór accíl de. Ho bosór? 13 bosóror mazé iman ainné de ítarare zendilla fare zulum, eilla gorí ki goijjé? Zulum goijjé. Mor muhtaram buzurg dustó, sahabi óle fiça háiyore, át báñgi, matá façiyore, Rosulor hañsé aiyóre hoitó, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, ó Rosul, añára duniyair mazé etodin foijjonto añára zibon bór fiça hát táiyum de né, añárattún ya Rosulallah, fiça dibar odikar yián asé né osai? Añára ki hát tákiyum náki añára di faijjum?" En hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé sahabi óle Rosulore cekayet gorér. Allar nobi formadde, "Mor sahabi ól, tuáñra sobor goró." Kiyá? Soboror mazé, "إن الله مع الصابرين." Allah Rabbul Alamine formadde, sobor goríyar fuaide hon asé? Allah asé. Ó mor sahabi ól, tuáñra sobor goró ya, sobor goró ya. Sahabi ól sobor gorí 13 bosór zedin furaiyé, Allar Rosulore duniyaittú ekku mottot hótom gorí dibálla, zettót mazé parlimen Darun Nadwar mazé miting gorér, Allah Rabbul Alamin hijrotor ayat nazil gorí Rosulore zanai zedde, "Ó Rosul, hijrot gorí zaga foribó, zaga foribó." Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkar zominot táite strong no accíl de tolla, coktiwala no accíl de tolla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah pake hoódde, "Nobi, hijrot gorí zo." Tóile hijrot yián ekkán bout boro ebadot ólor bútottu, subhanallah. Allar Rosule formadde, "الهجرة ما كان تهدم قبلها." Ó musolmanor jomat ól, kafer zulum hái, kafer ottacár sói zodi tuáñra zodi nizor wotonottú hijrot gorí zor goi dóile, hijrotor zoriya Allah bóle zibonor guná maf gorí di féle. Hijrotor zoriya ki gorí di féle ze? Tóile Rosule hijrot goijjé né no goré ze? Goijjé. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde boro nobi de, ze nobire no banai Allar, Allaye zahér no goitto buli hoór, subhanallah. Eto boro nobi ibare Allah hijrot goráiye, añárar nobir ummot de hísabe Allah añárareyó e hijrotor tobka yián hásil goríballa Allah añárareyó mouka diyé né no de ze? Hijrot gorónor baade ki gorá foré? Allah pake formadde, "والذين آمنوا وهاجروا", Zará iman ainné ar híjorot goijjé, híjorotor dui maána, híjorotor ho maána asé? Dui maána. Ekkán maána óilde, المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Muhájer hoó ibáre, zibá Allah Rabbul Alamin mana goijjé de cíz ókkolottún basi táke. Allar nobi formadde ibá óilde muhájer. Subhanallah. Ó musolmanor juwan ól, aijja endilla Kuranor mojlisot no ai, aijja duanor mazé boi boi zuwa kéladde. Allar nobi formadde yián muhájeror ham no. Muhájer hoó de ibáre, ما نهى الله عنه, zibáre Allah Rabbul Alamin mana gorí diyé de cíz basi, Allah mana goijjé de ínottún basi de, ibáre hoó de muhájer. Zuwa kéla mana goijjé no goré. Amar muhtaram buzurg dustó, ó anol, añí ottu ki gorá to, añí onek kemon mazé hái hái, mobail loi ki gorí, amar muhtaram buzurg dustó, háilla kiyamotor maze zaile mor, عن شبابه فيما أبلاه.